jadi hari ini aku pingin bikin original slime. Jadi bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah clear glue, white glue, air putih biasa, slime egg khusus white glue, body lotion, dan alat-alat yang kalian butuhkan adalah wadah dan pengaduk. Jadi langsung aja kita mulai ya. Pertama siapkan alat-alatnya, lalu kita masukkan white glue terlebih dahulu. Kalau kalian nggak punya slime egg dari white glue, kalian bisa mengganti slime egg dengan white glue-nya itu dengan sabun. Tapi harus tetap pakai slime egg ya. Jadi kita masukin white glue-nya secukupnya aja. Terus habis itu kalian masukin clear glue-nya itu kira-kira takarannya sama ya kayak white glue-nya. Habis itu kita kasih air secukupnya, cukup gitu. 2 sendok makan ya. Terus diaduk sampai rata. Aduk sampai benar-benar merata ya. Teksturnya jadi lumayan cair kayak gini. Habis itu kalian masukkan body lotion cukupnya aja. Jangan banyak-banyak. Habis itu kalian aduk sampai rata ya. Lalu kita masukkan slime egg khusus white glue-nya, cukupnya aja. Oh ya, kalau kalian nggak pakai slime egg khusus white glue, ntar di sini kalian kasih slime egg, habis itu dia kan nggak ada reaksi apa-apa, terus ntar kalian kasih sabun. Dan untuk yang pakai slime egg khusus white glue, ini diaduk ya sampai rata. Ini tapi kayaknya nggak terlalu ngumpal, jadi kalian kasih sabun. Nah, ini jadi slime-nya. Jadi aku pause. Aku tadi ternyata slime egg dari untuk white glue-nya itu nggak terlalu masak, jadi harus dikasih sabun. Ini tekstur slime-nya lumayan stretchy. Ini baru lumayan karena tadi aku nambahin slime-nya, nambahin sabunnya tuh kebanyakan. Aku pikir masih lengket, ternyata udah jadi. Tapi ini tekstur slime-nya bagus kok. Nah, aku kasih nama original slime. Jadi ini kalian bisa tambahkan pewarna bila kalian mau. Jadi terima kasih udah nonton video ini. Jangan lupa klik like dan subscribe di channel aku. Dan jangan lupa untuk komen untuk request video di bawah sini. Jadi thanks for watching. See you next video. Bye.